Club Junta, building better Africa. Ntchito ya maso nkuona zosowa za pamalo koma ngati unakwatiwa nkumasuwa chitenje ndi kuti wakwatira munthu amene ali ndi mutu koma maso Maswera banji ya Malawi nonse chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Mtanywa pa Limpopo FM. Anthu ambiri akhala akuimba ma telefoni yena akutumiza mautenga kufunsa kuti kodi Comrade Mtanywa mulipo, nanga timu ya Limpopo ilipo, ife tonse a Limpopo FM tilipo, timu yonse ilipo. Ndi ena nkumafunsa kunena kuti koma kunjaku kwa gwazuku gwaigwa tikungokona ni mwangokhala chete. Ife tasankha kukhala chete, tili ndi zambiri zochita. Ndiye kuli bwino tipange zimene tikuona kuti zitipindulire komanso zipindulire mabanja athu. Ntchito tinagwira Amalawi ndi mboni, palibe angakane, okanawo azangokana chifukwa cha nsanje, koma ntchito ndiye tinayigwira. Ntchito anyamata ali Limpopo anayigwira. Olo kumwamba Mulungu amadziwa, ngakhale anthu pa dziko lapansi ena sangachite recognize zabwino zimene ali Limpopo anapanga, umenewo timaonena kuti ndiye moyo. Koma zimene zikuchitika pa ground ife tilibepo mawu. Kwathu tikungoyang'ana, tamusira Mulungu kuti iyeyo nda amene akhale Mulungu. Akuti pali nthawi yodzala, pali nthawi yozula, pali nthawi yokolola tikadzala, pali nthawi imene anthu amalira, ndi pali nthawi imene anthu amasangalala. Ife tili munyengo imene kulira kwathu tikulira mkati, misonzi ikutsikira mkati. Tachilandira, tavomereza. Posachedwa pompa muona nyamata ali Limpopo akhala akubwera. Tinali ndi zambiri zimene timachita, maka tinali kutcholo kumene timakathandiza banja lina kumeneko titaona kuti lapanikizika. Nchifukwa chake tinati si pa Limpopo FM. Tinali kutcholo kumene timakamanga nyumba, ndipo nyumba imeneyi taipereka m'manja mwa banja limene linasowa thandizo lathu pa Limpopo FM. Ife tinabwera kuzathandiza, osati kuzalandira.
pamene enawo chimene amadziwa ndikulandira, koma kuti akapereke zimavuta. Akafuna kupereka ndekuti kuchita kutumidwa kuti tapitani mukapangisa kuti, koma kuti atengesawo zimatha kumavuta. Pamene ife ali Limpopo timatenga zathu ndikupita kukapanga chinthu, tamanga nyumba kucholo takaipereka. Ntchito za chifundo zimene anati pasa ife Mulungu kuti tizichita, nengati munaona tinali bize kuti kodi mayi tipanga naye bwanji, tamuthandiza, tammangira nyumba, ndipo mkati mwa mtima mwathu mulimo okondwa chifukwa tikudziwa kunena kuti Mulungu kumwamba nayeso ali ndi chimwemwe. Munthu kwake ndikukhumudwisa chimene amadziwa. Choncho Amalawi zonse zimene zikuchitika, ife ali Limpopo FM tangosankha kunena kuti timsiye Mulungu akhale Mulungu. Iyeyo ndamene atimenyere ife nkhondo. Ndifuna ningopezerapo mwayi ndithokoze staff yonse ya Limpopo FM komanso magulu a Limpopo FM osiyanasiyana amene titakhala pansi ndikukambirana kunena kuti yayi tipange limodzi timange nyumba tikaipereke, ngakhale nyumba isitinayimalizise. Ndi chikhumbo chathu kuti ngati pangapezeke anthu ena akufuna kwabwino akhoza kutithandiza kuti nyumbayo timaganiza titakaipanga plaster, mwinanso mayiyo ndikumuyikira magesi. Amene akufuna kwabwino sizokakamiza, tayamba kale tokha tayimaliza ntchitoyo tokha, ola akufuna kwabwino asanapezeke ifeyo tipangabe kuthekera ponoti tipange, chifukwa tikanenanso kuti akufuna kwabwino ali Limpopo akupempha anthu amayankhula zambiri. Koma pali ena amachimva mkati mwa mtima mwawo, amati bwanji simunatiuze. Ndetu kunena amene mukufuna kutithandiza tipezeni kuti kwasalako tikamalize, koma nyumbayo taipereka ndipo akugona mayiyo akuthokozanso. Nde nonse amene munapanga limodzi pa Limpopo FM ndikupita kumthandiza mayi amene ndikuti Ambuye azikudalisani, komanso staff yonse ya Limpopo FM. Pamene ndikuyamba programu yanga ya Nkhanga Zaona, ndikufuna choyamba ndipereke moni kwa Cautious Elijah Kanyumba ameneyi akuchokera ku Nchewu North, amene ndi mwana school wapa Mlanda Primary School. I was very impressed nditamuona mwana ameneyi akunena kuti ine ndine mtolankhani wochoka ku Limpopo FM ndikumapereka mafunso ku school kwake. I was very impressed. Ndi mafuna amene mwayandikira amene mukonziwa Cautious, amene mukonziwa Cautious kapena makolo a Cautious, ngati ndikotheka tapasani nambala yathu ya pa Limpopo FM. Ifeyo apa Limpopo FM sitimakhala ndi sanje, timafuna tizalimbikisaso ana nkhani ya sukulu kuti isipita chitsogolo. Choncho chimene tingakupempheni inu nonse amene muli ndi manambala athu pa Limpopo FM, tapezani amayiwa. Ndikuyesa kusakasaka pamene ndinalemba nambala yathu ya Limpopo kuti tipereke, kuti ndicho linga chionena kuti makolo amwana ameneyi athe kuti imbira telefoni. Tatimbira ni nambala makolo amwana ameneyi Cautious Elijah Kanyumba ku Nchewu North Mlanda Primary School. Nambala yathu pa Limpopo FM 078-161-6727 078-161-6727. Mwana ameneyi watichita impress. Ifeyo tikama panga maprogramu athu timasiderera, koma taona kuti pali anthu ena
amakhalanso ndi chikhumbokhumbo atakhala kuti iwowo ndi a Limpopo FM ndipo amakhumbira atakhala mtolankhani pa Limpopo FM. Makolo amwana mutimbire tifuna tikutumizireni kanga chepe ka Christmas kuti mwana ameneyi nayeso agulire Fanta. Ife tikuti sitimakonda zolandira koma kupereka ndi kumene Mulungu anati dalisa nako. Limpopo ndi Comrade Tanywa. Triso Dutengo wachisoni chigawo cha kumadzulo kuno pali mnyamata amene anakonzeka kunyamuka kumapita ku Malawi. Dzina lake akuti ndi D Mogula Kaleso amene nambala yake ya foni ndi 06 manayina awiri 644019. Ndikufuna ndibwerezenso nambala iyi. Malemuyi dzina lake ndi D Mogray Kaleso amene watisiya atangogwa amene amakhala ku Rustenburg ndipo amanyamuka kupita kuja ku Malawi ndipo nambala ya foni yake ndi 0699644019. Mbala ameneyi anali ndi aja a iziti AF or YF Logistics. Choncho mukhoza kulumikizana abale ngati mungamvesa uthengawu talumikizanani ndi AF kapena YF Logistics kuti mudziwe kuti mbale wanoyi ali kuti. Mzimu wa Kaleso ukause mumtendere. Tonse tikuziwa kunena kuti nkhani zazikulu mdziko mwathu ndi kumangidwa kwa Richard Chimwendo, kumangidwa kwa Jessica Bwira, kumangidwa kwa Vitumbiko Mumba. Choncho Amalawi ndithu kutsimikizirani kunena kuti Richard Chimwendo Banda omwe akuganiziridwa kuti anafuna kumupha Frank Chiwanda pomuyika mthumba mogwirizana ndi Dala Kadula amenewa akadalibe m'manja mwa polisi ndipo anatengedwa kupita ku bwalo la milandu kumene amzonde mvula kesi imeneyi aishita adijani kuti izaloweso mkoti pa 24 December. Choncho Richard Chimwendo Banda omwe amafuna kumupha Frank Chiwanda pomuyika mthumba ndi Dala Kadula kuti akamuphe pokamponya mphepete mwa madzi kuti ng'ona zimudye akadalibe m'manja mwa apolisi. Ndizomvesa chisoni kunena kuti antolankhani athu awiri omwe amagwira ntchito kuma radio station awa, radio station ya Islam radio station komanso kuja ku Zodiac amene amagwira ntchito ku Zodiac ndi uja timati Obre Kuyele komanso amene amagwira ntchito ku radio Islam Aspolo Musa. Azitolankhana amenewa anamenyedwa pamaso pa polisi ku koti ndi osatira chipani chija cha MCP powakanisa kunena kuti asatole chithunzi china chilichonse cha Richard Chimwendo Banda kapena cha Vitumbiko Mumba. Ndatolankhani omwewa amene amatola zithunzi za Boni Kalindo, ndatolankhani omwewa amene amatola zithunzi za Gangata. Lero chatsandiyani kunena kuti mpaka mtolankhani akamenyedwe amukhitu. Department yanu ya security mukuyenereka kuionesesa kwambiri. Chitetezo chikuyenereka
choyeneka chikhale chokhwima, ndipo tikufuna tidziwe kuti ndi ndani anapanga zimenezi ndi cholinga chonena kuti akayankhe mlandu. Achipangano chakale London Money Ramzi Mahiu woimba watu wapa Limpopo FM. Chikao cha kumadzulo kuno Amalawi ndati ndipereke malangizo popewa ngozi za pamseu nyengo ino ya Christmas. Nonse okwera mabasi, mapassenger, nonse okwera mabasi, kaya okwera magali moto, kumapita ulendo ochoka ku South Africa kupita ku Malawi, kaya kuchoka ku Malawi kupita ku South Africa, komanso angakhale maulendo amene ali mziko mwathu. Chonde ili ndi pempho lathu ife ali Limpopo FM kunena kuti tisakwere basi imene ili yozaza yopitirira mulingo umene basiyo ikuyenereka kuti inyamule. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti basi imene imachoka ku South Africa kupita ku Malawi inayenereka kunyamula anthu 52, koma iyoyo yapezeka yanyamula anthu 117. Ainaka basi amene maganizo anu mukuti bwanji, a driver amaganiza bwanji, tikudziwa mukufuna ndalama nanga moyo wa munthu uli pati mukuteteza. Choncho ndifuna ndipemphe ma passenger onse okwera chokwera china chilichonse, ngati mukuona kuzoona kuti basi yazaza musakomedwe kunena kuti tikupita kumudzi kapena tikupita kokasangalala kwina kwake. Kuli bwino akwere anthu oyenereka mbasimo, ena asale basiyo iyende maulendo awiri kusatenga anthu, osati iyende ulendo umodzi, chifukwa ngozi ikachitika nonsenu ndi chipere. Ndipo ufuna kupewa ngozi zimene zizapansewu, tufuna tipemphe ainaka makampani amabasi ino ainawo amabasi osiyana-siyana, achina matuwazi ndi gulu lanu, musakomedwe ndi ndrama, koma choyamba pangani kunena kuti miyoyo ya anthu ikhale safe. Basi imene imayenereka kunyamula anthu 52 kupezeka zonoti yanyamula anthu 107. Is it true? Okay. Susan Dosi ndi amene panopa ali ngati agent akugwirisidwa ntchito kumanyamula ndrama za azikuluakulu MCP amene anaba ndrama mboma ndi kumathawisa. Susan Dosi tikugwirani, Susan Dosi tikugwirani, ndipo muzayankha amene anakutumanisoni. Ndiponso pali president wa Netball Association amene iso ndi amene akuthawisanso chuma cha vitumbiko mumba. Tikakugwirani muzayankha milandu imeneyi. Pa 21 July apolisi ku Lilongwe anagwira anthu omwe amapha anthu osalakwa ku area 25, ndipo anatenga anthu aja ndikupita nawo ku ground ndikumakalongosola zimene zimachitika kumeneko. Lero posachedwa pompa kwachitikaso nkhani ya Victoria Bope amene anaphedwa momvesa chisoni kwambiri, anaphedwa momvesa chisoni kwambiri. Apolisi anatenga anthu aja ndikupita ku nyumba kwa Bope ndikumakalongosola mmene zinthu zinachitikira. Lero pali wina lawyer wina akuzitcha lawyer akubera ndikumayankhula kunena kuti ndizolakwika. Kodi zimene zinachitika ku area 25 zija sizinali zolakwika? Zolakwika zikhalezi zija bwanji simaziyankhula? Ngati chili chamba chimene chinakukwana iweyo zimenezo ndi zako.
mbuli zophunzira, anthu opita ku sukulu koma zili mbuli. Amalemu Awame ananena kunena kuti kunjaku kuliso mbuli zophunzira zimene zikuononga dziko. Ena mwa iwo ndenda amenewo akuti akuzitcha aloya fokol. Tsukulera kuyesetsa kukhetsa umphawi koma zinthu chifukwa muli kuti magawo zigawo ziwiri. Umbuli wa anthu osapita ku puraimari ndipo umbuli wa anthu ophunzira. Umbuli umene ukuononga dziko ndi anthu ophunzira koma ndi ophunzira. Chifukwa amenewo ndi amene akadetsetsa umbuliwo koma nawonso umbuliwo akucherapo. Tilowera kuti ndikafikira apa mzimu wanga umavutira kwambiri. Athetsenga ndipo zinthu lalikulu amene akadeneyo khetsa umbuli nawonso akucheramo mumbuli. Ngana amene angatithandiza. Chifukwa ndokhetsa chisoni ndisadapirira umo. Tikati anthu ophunzira ngambuli ndi amene aononga dziko mwina ukuze umukhala ngati wayiyosa koma ndifotokozereko pang'ono umbuli wake. Alipo anthu ena anaphunzira kwambiri kuona zimasayansi degree madokotala ma PhD koma kuti agwire zinthu zimene zingapindulira pa moyo wawo weniweniwo wawotu koma kumafu Kungupanga kuine kungunganika kulewala ini maesa ndikulota ngoma ini chuzeni chikumo chatu chandali chichatu nichapita basi saulo fikiri maucha ino anthu ndikulide manda kukatu anthu kusala zeru zapasi. This is Comrade Tanyo pa Rimpopo FM. Awiti Comrade Tanyo amandikumbusa nthawi imeneyoyo. Tikuposachedwa pompa tikhala tikubwera kuti tiakumbuseso Amalawi nkhani zakuchikangawa kuti kodi zinaenda bwanji. Ndikuti aboma takumbuseso kunena kuti anthutu mmene amakaponya voti yawo kochuluka kwambiri anafuna zonena kuti nkhani ya Malemu Chilima idziwike. Amalawi ambiri akufunsa kunena kuti Comrade Tanyo nkhani ya Malemu Chilima ikuti bwanji kubomako. Ndiye kuboma uthenga ndi umeneyo kunena kuti Amalawi akuyang'ana mwachidwi akuyembekezera kuti amve nkhani ya Chilima nanga achiwaya aja anaphedwa aja. Amalawi to akudikirira. This is Comrade Tanyo pa Rimpopo FM. Ndikufuna ndithamangire ku Mangochi kumeneku kuli mfumu ina afumu amene wakuti afumu alinyenga omwe akugwirisaso ntchito dzina la village headman ngati iwo ndamene anali village headman pamene village headman kumene koko kunali amalemu akalonga ndamene anali village headman. Lero iwo akunama kuti iwo ndi village headman nkumabera anthu choncho afumu kulinyenga amenewa ndibafuna ndipemphe ino au ndona wa agriculture ngati mungalephere kanda mukito ngati mungalephereso tuzeni fali Mpopo tipite toka kumene kwa Linyenga tikalembe toka maina fumu imeneyi yalemba maina anake maina azukulu ake maina apa mbumba pake maina amakansala amene amagwira nawo ntchito kuti alandire chimanga komanso makoponi aja kuti akalandire fetreza. Anthu ena onse muzimo palibe ndi mmodzi amene walandira. Apitwa Mtharika anavotera ndi anthu ochuluka sana avotere ndi afumu alinyenga mwinanso alinyenga awo anala MCP koma akudyerera zipaso zimene anthu ena anakhisira tukuta. Choncho tufuna tikupempheni ino au nduna wa zakumunda au nduna wa zakumunda unduna wa agriculture tikufuna kumeneku
kusapiteso chimanga muyambe mwayimisa kaye mpaka na kuchitike dongosolo ndipo ife ali Mpopo tazipereka ngati mungatitume tipite tikalembe tokha mayina tikupaseni kuti wina aliyense chimanga kumene kuchimfikire. Limpopo FM ndi Comrade Tanyo. Zabambo wake mwana nalangula mauwa kuya. Programu yanga madzulo ano akundipasira ndi Dr. Alfie Chimera amene akupezeka ku Jimston, akupezeka pa 08479115514. namba imene ili pa WhatsApp. Dr. Alfie Chimera akupezeka pa 08479115514. Taimbirani muli ndi vuto liti limene mwaenda nalo mwa anthu osiyana koma lakanika, koma Dr. Alfie Chimera yo akakuthandizani. Ndikuti thamangani ku Jimston kumene mukakumane ndi Dr. Alfie Chimera amene akakuthandizani. Mwathamangisidwa ku ntchito muli ndi mukudandaula kunena kuti January kamabwera simubwerera ku ntchito, tathamangani kwa Dr. Alfie Chimera. Udijile bwanji faya chiri mandansawo Sinchiza iwala ifaya mbiya wa Yohowa. Our head teacher Apangokwe CTSS Mr. Golowa ajandalama zonse zimene ana skulu anapereka zamaiso, ndalama zonse azija amene wandi a head teacher Apangokwe CTSS Mr. Golowa ajandalama zonse. Amawerenga baibulo era asunga malamula ewoyera zamoyo zinayi kupando babiri sizitupa pakunena oera Yehova wa makama ni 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 oera. Pamene ndikutuluka programu yanga pa Limpopo FM ndimafuna ndidzudzule chikhalidwe chimene chachitika kumene kundi ku Liwonde ku African Parks. Ku Liwonde African Parks anthu anakadula uzu umene tikaudula lero mvula ikabwera kapena tikauthirira umaphukanso mwachangu. Anakadula uzu kumeneko anthu mpaka agwidwa ndi kukasekeredwa amphawi. Kuti amphawi anala kwa chani? A president apitwa Mtharika kumene muliko, ngati mukumva kumene muliko a president komanso amkito achisale komanso a Luhanga tifufuzireni nkhani imeneyi. Azimayi onse amene agwidwa amene amakadula uzu kukaika pamwamba pa nyumba yawo kuti asagone podonda. Chakwerato anakweza mitengo ya zinthu, analephera kukagula malata kuti ayike, ndi anapita kukadula uzu wolengedwa ndi Mulungu osati wina onoti anauzala. Tufuna tipemphe anthu amenewa atulusidwe. Uzu si chinthu chontengera munthu kukamsira ku ndende. Somba yeniyeni munthu kungopezeka ndi mulamba umozi akuntenga kukamsekera. Ndrama tuzasowa mdziko la Malawi tikuzifuna. Anthuto anapha Chilima mdziko la Malawi, anthuto anapha Maisaniru Muluzi, anthuto anampha Chiwaya osalakwa. Lero mukammange munthu amene wakadula udzuwo mvula ikabwera umeranso kawiri. Is it true? Onse amene amangidwa chifukwa chonoti anakadula udzu akuyenereka kuti amasulidwe. Anthu akumangochi ku Liwonde akudandaula. Pamene ndikutuluka programu yanga yankhanga zaona ndimafuna ndipemphe a George Chaponda kunena kuti timafuna
muthandizire ku office ya ku embassy ku South Africa. Anthu ambiri chigawo cha kumasanako avutika kwambiri. kungotenga fomu kuti munthu asaine dzina lake kumene akuchokera ndi zina zotero, anthu akuchajidwa ndalama. Kungotenga fomu akuchajidwa ndalama. Timafuna mutilongosolere ndondomeko ya anthu amene akupangisa mapasipoti ku dziko lija la ku South Africa. Kodi chimene chikufunika ndi chani, chizichitika ndi chani? Cholinga akamapita kumeneko azikonzeka. Anthu anapita mbirimbiri lero kuti akapangise mapasipoti awo, koma kuti amauzidwa kuti kutenga fomu apereke ndalama. Akapereka ndalama ya fomu, akapereke ndalama ya pasipoti, akapereka ndalama ya pasipoti kuti apasidwe slipi yeniyeni, kuti apasidwe slipi yonena kuti munthu walipira pasipoti yawo apereke ndalama. Kubaku kodi kunabwera ndale ali kunabwera ndi MCP Antanyiwa. Musachite kudabwa, kodi ali kumeneko mesa ndi MCP omwewo. Ndipempha boma mutichosereko katimu kamene kakali koko, mutibweresereko anthu ena. Limpopo FM ndi Comrade Antanyiwa, chigawo cha kumadzulo. Mwakoma nonse, ife pa Limpopo FM tilipo, sitikugwedezeka. Inu amene mukulimbana ndife koma ife sitikulimbana nanu, ndikupempheni siyeni zimenezo. Ife kuchaka chimene tikubwerachi sitikufuna kulimbana ndi activist amene ati alimbane ndife. Tisingopita kukampanga samakofi, simuzamvanso tikuyankhula pa aujen pa maprogramu athu. Azingodabwa kuti wapasidwa makofi. Tasiya kulimbana ndi activist. Siti chedwese kulibino tiende nda Malawi tawo tiende ndi boma, tithandize boma chitukuko mmene tambiramu kwamangira anthu nyumba. Ndipo tikufuna timange nyumba zochuluka. Ife ali Limpopo FM tikufunirani zabwino zonse chigawo cha kumadzulo kuno. Muli bwanji Don't Trust, muli bwanji Rufeyo wa Rufeyo, muli bwanji DJ Korea, DJ Max Nkalado wa Chilomwe, muli bwanji Gerard Ntandikule, muli bwanji DJ Mulukali papirira mulanje Mtramanja, muliko bwanja amoya, muliko bwanja amoya. Musabangule kwambiri, chepesani moto, musabangule kwambiri ambuye. Mulungu aliko kunja kuno, kulira kwanu wamva. Limpopo ndi Comrade Antanyiwa. Mandi chisomo chake mutichifigerero ojone natiri betikonde nabuze oyera Yehova wa makamani oyera Yehova wa makamani.